Сергей Среде күнне генри дөкөр севит күндек рачлар бит риволарын курдык участка эге даробияны лактарыта үлетин сагылыр. Бүгүн бейк эфсер темелер бит. Сайынгы күндерге ого даробиятын ологун кырыста була. Бейкая сахар спикерин төлөк бураха Татьяна Егорова сөбөлөйгө. Электронный табактар энергетик утактар бу учат ортатугар көлжүн үлхүйү даробияга оксор үгүс чакчыларын билек бит. Он Сергей, отут сетти сылын кырычан нары көн сирин көрдерер аммарах сүрәхтәк, акушер-гинеколог Бырас Евдокия Долгунова бейнектары аммарттан бұғал бұнуға. Табағы бұрағы бұ үчел тұрғу сырдық әйгені біләқтерегер өссі түгіл тоқтан бейеқа сөбіләқтері нарколог Бырас, онына медицина психологтары. Чеген болу бир көріңе Илбии массаж тухнан биека кречдер бит олус элбах кердифилернен Федот Палыч Максимов бетин авторской осколдыктан бахал бануга. Анан күндү кречдер бит студиям немерин саната бун агыз 914 229 сирбек келтоники. Эри воларын курдук бу немерге долгутар итилгетин ыдакадын сөп бихи тахакаларынан коридок бут. Анан бихинин бирге болуң. Бүгінгі студия мәлжіта 4-дін сыл ұстастақ педиатр Бұрас, реабилитация, оны спортивная медицина республикаты әкенін контролур салатын сәбедесі е, Татьяна Васильевна Егорова болар. Татьяна Васильевна, түйекінді. Түйекінді. Жасайын болла, сылас күндір бүт үнілер, оғылар бұттын, қайдақ жабу күндірге көрір бүтін қарайы бұтын ән сөбелегіне. Бастан аттан білен тұрар састырлын араран кепсер бітірдік болады, көрәчілі бітігер. Қаршан аттан қаладық. Үтек үнінен күнді сақым сірін олықтақтыру оны үлжеттіра. Барығытын саман сайын келбетінен істендегі әғдәлебін, жекірдік тағандыртын сайын келбеті бөрі көтіу. Оғылар бұтты көңіл бар бұтты тағыды бұқы бары сүйрен тақсалдар бұлады. Оны күтті тұн оғыл бұт күтті оғыл бұт кәтен тұрар дейбі көрдіға. Орта састар жүндіргі қыртық сыйға өйді біл бар. Тұнар әтелілер де бұл анығы олару де кетен манан олар олар. Антону бейі сағаны бұқы бары көңгіл көтшер де тоқты кеті білі мана бұла хуақ бейі елер біт ағалар бұт үлелі хеджер боланар жоғыл бейіні кетен мана олару біремелері де хуақ болын көңгіл хеджер әті біттен. Олғынан барын отын ұмдан кемелер ол дағаны бар еті, өттің біреңді бар болуын сөп бұлайды. Ол ең оғыны қаяқаян дағыны бұ қарыстыр, көрі өсті әрете әйтер қаян дағыны нады. Өттің білген бір ұмын обыт әме бар еті, наға әлбәқ ғаджеттар ең бар болуынды олыр, дияғы олырын қалылыр әме бар әпті. Ол ең аға бұ тағаджат тұлға мәті түбеқтіні сөп бұлады. Оны сайынғы кәнге ұғылырдың ұттын әте суолқы сақалланы, оны әбі өсі ұтаплене әбілден берір. Оны бұлан ұттын бұға қая түйәхін әлбір бұлады. Қаяндағыны. Оны бұлан ұттыр өппі тұғытығыр қаяндағыны сәреті әджеқтіғы. Құлбұрыда ұлыса тақсаргар, оңа қаңас көр, масыны, әрді, оқты білей масыны бұттәл баға бәді. Оны оғыл оғы өйгір қатан кіп еқтіғ, алқас керен бере оқыттағ. Аны балағана хөтілі күйлергер қаянды әреті қанады, дірінгі келбәкі тұн, хөтілі күйлерге тұн, сағаттан тұтылғы оқ қаянды кетебі, ұлған кей кетебілен ады дегіні біна. Оны тұн, маңны Наға сүйрігі хуоқ, арин бұтанны ғұстар, сылас, өттігер оны кетен, ол бұхерге құрудың хөтілігіт, мантан діріңе кейіп бәккет, еніктен сіреті бар болынады. Онтан састырынан қайтан көрі рөбет болақыны ордық қырақ олырғы кетебілінады болағады. Осқола керен еннен састақ, онтан бұл маңнық түгі хуоқ. Олған кейхеттің тұқтан сірі Ол ең баллағаны ол бұр егер қолыбыра ұқтақ, оғы дәңненен сөптіқ маңлар бардың анал серге сарайға бардың кесте қанады. Оғы көңіл тілгеге егер көтшуер, сүйрек көті хүджерігер. Оны тұн еті білеген анығы үйеға бассейн ден олыс дәлейді. Оны бассейнға хөтөлетерге тұныме туғалақ бұлайды. Оны хөтөле, оны дағаны оғы оғыны кәте қынады, оны бассейінгі де ұтаплене болар түгеннереме бағылар. Ол ең сирағы қағындағыны сүтереме қынады дене текпен бағырағын. Өтті бұ сылас күндіргер дүгі теориялар де, тұйыға де ол бұ
استيركل سول خرامي بار بولنسه انه چلت كليشن دي اتني اخا خورتي خرسنر نيمالار قاند كاري اوتن كليشتن دكو مارتن دا ارهني وينرتن دا ان تان سر خرستير سامي تون دوستوبني اها ون تون سامي كملاق تانس اولاتا توخ كتانا خوس بلي سيتك خرد بول باك كتانا يوني كيلر بيت تان اوكن نمبرن اخلب چتو بماجني بولرو اوردوك اها كي ايت تنغ تاخ بلا دي ها اونلوك تان هو ون تون توغور اتا اتاغار من اغاس اتاخ تان هنم سورن بار باك قيان دا سبلاغ اتاخ تان هنگت كتب دي خنا دوغو اونلو بلاغنا اونو اول هينن ناسكلان قيان هبتتون اول هينن كيبد داندو بسخو بولا داندو تون سيلن كيرن بار ترور بلا دي اونلوك تان نار دخنا اتون كمار دان ولخان نغستابت كمار داستا كيتبت Aha, onun belanı ühet tüger kayan dağını töpünü haptını qınadı. Bir gəhə bol bataq bala bilat. O da bala tüsürdük bulunsə, potom toğ dedə qına bu kulqa qın mönügün eme xarıstır biladi. Onun ol kleş argı yağı bidan kini. Ol kumar kurduk sabat üspep biladi. Argı yağı kemigər onda o to köstün qaraqır köstür de bolu tağısta hatta xırdık tağısta o da orduk xırdık tağısta bu sırlan yerə köstür. Ol hin bile saxsenin kimi qəhə biladi. Olihin ondok ari bir de hostuktan alır orduk. Ondan kumar ıstırıttan yine olur bile. Naha bilik etleri trilere çaras bolan. Naha mandık reaksiyonlar. Aha onu allergilatlar gince hanılır. O kadar bana ötüce et beyti mandık kümüşkendir reaksiyatı vallaha diye. Onunla bile kataran taksar kıhıya rengindir. Onu cev hayda kanabıtı yiyince ince eme dolguyen bağıtı bulatçılar. Onu da hamay barıstoy nima suadalağ onan onu sodala onu uga sure e sodanu uga sure en barangun onun primoşko kurduk tutta xana bile ari k kitar bita han bile kitar kahidana na hakayta tardan bardan ke bilir onu tekir kilerin onun ustun ustun zühren kiren barın sö onu bol batın diyen onu to barstu ni man nu kurdu ondan oğuluru diye sayın xulara diye sinyalanga ayanga del jabar bulaqqa itini xaxanlık bu brawlar ballari Отто билген эти гайлар ирдидлер аган же. Аян даганы баадан олорохтак. Ого масынага. Ону те жона олох онумдан кебер иделяхтар аха. Түбү бикердерти гайны даганы көрөт олохтактан күрдүк наха частаты көстүбөт көрсүбөттер. Нем болу? Ону тыга да таксарга ордук тыга таксарга оттон суулай ийем өлтөк баллажы. Олхин сахалыны элбек булун сөп. Олхин олох серетен өтө каяндаган итин баныр терилеринен эбетер кирехилага, кырк ёгуну таа эжер баллактарына кирехилага олордон баян ол каяндаганы ирденилер химпир. Тобонда арги оно ти сайын болон кондиционер ин сок бала түнүгө ханке бейлер. А масына түнүгө ханке бейлер оно оголор химбир кая багарар ого илитин бактаран отума хатардылан олондукка эме ден таксар олонтон олок кырысты хана долок серете серете ханада төбөтүн даже бактарын сөп ондук ондук ону бардын көрөт же ханада ону серете ханада олок огону бардын серетени хек ханада огону бардын эстер үйдүр онна ылынар ондук аха оте те менен тамынан качы те калындар прививка тунгунан боллагана итине ахмети бардын эддеттен качыян атылхаратлахан огон тотолору эбелага хетер кылар гытар болуккана эбелага хетер барар баллахан отон бастыгы туттар эмтерин томторун бардын бирени тыханада толору хатчен тогу дейтакана тогу дейтакана оттон тыга аптека даганы түнүр күндүр илебе ди аны олох сухал нады болон сөп онотон баскы үйкке каян даганы жуат зеленка беребески оннати тух пластыр бактерицидный пластыр каятыр дагыны уго ханады онтон эмтертен температура түхерер тух ото противовирусный деген на всякий случай бир урок коюп аха онтон ол антибиотик эгенден это уже брасаңдар сеп Татьяна Васильевна бүгүн келен олус үчүгэйдик дириңиз кубанакты кырсабиккер мактаныкка күндүк врачтар бит бияка сахар үскөн төлөх бураха педиатр бырас Татьяна Васильевна Егорова жатата көрсөк кадир мактаныбыт көрсөк кадир цифры здоровья это нормальный уровень артериального давления приемлемый уровень глюкозы и холестерина в крови оптимальный индекс массы тела Нормальная окружность талии у мужчин и женщин соответственно. Умеренная ежедневная физическая активность.
много ходить и по возможности бегать. Употреблять побольше зелени, овощей, ягод и фруктов каждый день. Не употреблять алкоголь, не курить и дышать полной грудью. Держите эти цифры под контролем, и вы обязательно будете здоровы. Мы на тот бир кунгер, бутун андой дурдунен, табага сух кун балетенер. Букун сахар республикатер дробия харстовы министерствете, нехлени дробиятын кетен көрер ырыны сәретер республикатега кейін. Оны волонтер медиктер бутун арасыятағы обсастывыны хамсағыны кытта, жокускай корат хамсамол болысатыгар, дробай өтчат күстәх республике ақсыяға кытынылар кытын. Күтәлләр. Чөпчөгедек тын дробия фестивален тусхолнан үнгүнен эрчилли оголорго тургуту коннюллар арас мастер-класстар жарбанка болуга. Онон бүгүн күнүс 2 частан хамсамол болосатыгар дробия фестивалигер күндүк рашер бит эгени күтәлләр. Онтан мен салгы ылжыппын билегендерин биякай ылжыттыр Степанидан Древна Румянцева нелени дробитин кетен көрөр республикадагы кин педиатр бараха. Түкүнен. Түкүнен Древна. Чего тон капситивитер ки дека хомоё кейн блиген ити ордук учат ортатугар улхуй бар курдукчи. Оннук этерин курдук блиги нехлинде кеден курорнен биеги оглар буттан дедит усаа салжарин курдук бутуне гус ити жалык тухтартан тараканда турар он эсек үйрен ярди касеп ити электронный секретан тардыген блин простойнду кеттапине оглар бидаларна тапине вейп вейпинг тем бар. Оны тәңгә мәгәһенгә, кыз бирди мәгәһенгә электроэнергетический напитактар дигәннәр баларсы. Олы сәлбәтә арас җәрәкән җөннәктер. Оке, оке, о хараган тардалар. Барахан. Онтан бу бортыда кыра хүдәнте албын билән турар мунахсы булады. Буны хаклары дип бортыдан бераз пыгытнан бен кепсәтәкне билгән бүген ике науканан тохта кастанды. Оны бил бортыда кыра дигән тоқа нәһеленеге оқларга даганы реклама комитетенен тоқ барда тарганда турар. Ол әрен научный эти исследованиялар, бу брастер кетен көрәл бүтнән составын просто дигән көрдек бүтнәдә. Тохата олох кара, онна эссе кайдак болара, бу үнән әрә оғыгы, сайдан әрә оғыгы кайдак жаяра, ол скутталлаг онна билен даганы билебет дек көсеп. Қолы бур, ити электронный сигаретын лаңгару қайында, билеген әтерлер, простой табақтағар тоға құрымдаты қыра, кей дробетер ұлғанды қоқсу бат, сұты сымары кей таңағығар әтегер импет дейлер. Ол әрен беге туғын көрдіқ бүтіне, составын көрдіқ бүтіне, кене үшедік өртілі дәлікте қосып сәп. Онтан болағына, әті чыта көрекка, студиян оғылар, оң ағыз ты қырысаны кәтен көр бүттер, ол онны күтті, ол қарамайдар күтті ұлғанды туғылалар әбеді. Жайыны, сүйірігіні. Ол күрді қолауыра састабыттың бейбілген көрдіқ бітіне глицерин кейрер, параплен гликол кейрер. Бұл баланы бейеға бұруыну, онына неті састабын уматар тұқтар болалар сәп. Оның тағына никотин кейрер. Қолауыра никотин келбет дейлер, оның арықсар дейлер. Но сен бір әте никотин электронный табақтарға бар. Бар. Оның бейті де пластмас сылыен, әме Оның болады. Олауыра бұрыстой табаға ән тұқтардаған болады. Онтан манна болады оғылар әғіриелер. Әғіриер болақтарына пар әғіриелер, олата ұжа салғыны әғіриелер, наоборот, үйедже келлерін бері күрдікті. Отан эпидемия генералдар жақында қарайды, андай дүрінен? Эпидемия дейіқтірін сөп, онында мен онында бәймен бәсіп сөйәбін, тауя қар тәнеер, оны тыынар оғылар, ұлыған жандар әлбәтір әлбән, оның туыққа табақ бұтын бараға бұдден әтінлер жандар әлбәтірлер. Табақ бұтын бараға мұд, беге үйті вейп тардар болу бұдден. Үйті лоқсыға оңа хуғастыр. Оңынықа, көлджін үліхүйі болады. Онда де, оғы ұлатар сағығар де, аз өл кәмейден өйді біл. Тінеғі қолар қайдық ағатар бұтынаданы бұ ордық сылас күндерге. Сылас күндерге беге оғыну бұ әме, әті әне пітін көрдік кәметтен көріне ағатық бұтын сөп, онында бәйбіт қайдық айылғаға
كافيين وطري خلاص كافيين بار توقع بار كافيين كيرا سامي سرون ساستابغر الكارنيتين ميلاتانين بلينا تيمسب توقع خلاص كافيين لانكر دخ بتنا بيها خبو تبابت ولاتين ده خير توقع انا بجيس كنا بي دكتور توقع هلري بلينجي وغلار ده بلينجي تتمدخ سجلا خلاص ترغنيك بلي انرجيا كيسيوخ لارلار دي ولانتون ايتي كافيين متسامي توقع بولار Отут сәтті сылын кырычанары күн сирін көрдірер. Акушер гинеколог Бұраз, Евдекей Сифавна Долгунова. Аммал ұғыттан бейіні кітірі себәсіке тақсыр. Евдекей Сифавна, хиллер доу, өте күннен. Өте күннен. Өсі түгіл жабу үләғатын үрдік білінінен әғірділі бейт. Мақтау. Өте Сифавна, жабу акушерсі гинекология күрдік олыс ұстық қайысқаға сал медицина салатын. Әйге қайдақ талбы күті, бұйданы тоғы талбы күті, бағалысты бияқа сәргенді. Өте түгіл өте күнінен, басадан тұран үләп үрдік сана болыл бұтынан бұқа бары бергіл әлейін жоқмар, коллектив бар, кәскелләк петір табынанып салайатшылақ прасойус бар, онына білен тұлар, иккес дойды оңызды бұд кәрі аммам дөні бар едерін мақталбын дерептебін. Біраз болуқпын қыра дәқпеттен бағарар едем. Республиканская пизмар школа РПМШа кәнеттен бәйебет, университет бұд медицинская факультетін бөтерін біраз бол бұдым. Біраз болар бағалақ болан оңызды бұян тұрын өремедем. Аны қандық специалная талабын ден бапырос тұрбуда. Хирург олаттар кере барсар, ғырған, терапевт, нағал баға білек пінна адабе, оғы бірағы педиатр болар еппенден санам бұтын. Ол сағына практикаға оғы рематосанаторига сылжан нағы ғырған оғылару көрін салы бұтым, онына педиатр көйе соқпынде сана бұтым. Онтан бер түген бартын орын ондығыр тұр орбыта, түрдіс курска сайын практикаға дойды бар намға рәдеріне деленіне асыджы бұтым. Басығы көмір екен жақтыр құтыпа Разалга ола марсыталар ебит. Онна браз Новгорода Василий Егорович, акушерка месестра она санитарка бары жараханда оланар сыдар жақтарға балар еді. Ме бастыққа отын оланар ені кәдәден қалар бұттара. Жәмін кәдәден тұра бұт. Күрген көлінді түрін болар арайы қарабаттақ көвінне. Сүйрен тиен тұрлығы бұн. Оны бар кәдәді түрі бар дейлер. Ике сиеме түлі сатығы жүдер әбет. Тәттірі баран күспін ұсқыда атығын, күйім қағыта тоғытын тағар бұта. Онда мен оғы түрәті өйден қағыңырабын. Оғын алан етін егер оған баран инчағай, оғыны пепілонғаннан саван кеміс бетін. Онда ебір ақсан оғытын күспіта, онтан санитарға сүйрен келен. Оғы пепілонғаннан зажим ұрда, оны ені қолла деген баран сүйрен қалы тәттірі. Ие үйрен бұғы, ол оғы таң бұғы болы, менеме үйрен бұғы болы тұрабын.
Маткатын массаждан көрөбүн, дамынетин агар мэрэйдивин антонжа. Каманда нараттан диетин дөрөдөн бияха келилер. Тастан сатар паскеда басқалан баран барыда чубей болды тұттан өрділер ағай. Василий Гореш мен қайғата, онна дер. Молодец, үс келе бес үстіяқ, келелі ол оны басты көтер өркейттен. Бейір дар зырва соқтар өттінде. О, демен анастымыдым ағай. Кыра... Кып кырауға ұтағына, жолақ емі жәрі, мен сұрақпен қамсап бұта олсағына. Ондан жәдебін, де бұл мен специалны, мені құшыр гинеколог болар еппен дед санаптым онына. Бұл күн бүгін үрділі, оты сәтте сыл құшыр гинекологын әлі ет жауын. Олыс жүгей. Үдігі спағын антын? Аңғыстан әлебін маяға сағала бұдым мен. Ол онына үшігей күтағына қыз қолыны ас бұдым де. Опыттағы бір астары өбелері себелері олыған солталақ айтанына. Республика дөлі абырастыры хирург Николай Савич Славачуков, онына физиатр. Евдеке Семена Борисованаға үшігі өбіл ол бұттар олықпар табылы е саныйбын. Аны тұран үйебет сама жолынан ағынабын наға білейлі ғопытта профессионал күттары үйләбіп біттен. Ол мәң қаңыла солуын жақтар консультациясына күшілер гинекологға. Егор Дмитриеш Григорьев. Кенен біт ұлттақ сөбелері күн бүгін өрділі меға көмілігі тұралар. Бүгін спаннан бүгін жаба малы хугар карачаннар тирәһиннәрен күрдерүйте. Үләр ханаскыт буланнарга тузан баһасы бихәме билеһиннәр. Анта кенеке салларга ага тирәһенә андай дуга Россияга онна саха сергер. Бияхада ага ябата ага ята. Онна састар жахталлар тирәһиннәр әлбәте. Алар бары алык дарубай булбатактар, конечно, олиһин сылайы үләндерге гарахаттар күрсәбит. Бұ аспыт қамсы ғыры дұрубеді әмсәпеті болы десаны үйбін әме. Онын үләбет бейгеттен, әмчеттеттен олық-олықан өртік тағымыт әпейдіне әр әйір. Әмчет күн айы өрінеқтәқ десаны үйбін саға технологияны бағылықтақ. Бұ саға кәрдеске барса нәр күрдік болықтақ. Бел ұспыт әдер, 6-15 бірігіна әдер төрір састар жақталар. Сылайы 200 бейін тақса оға күн сүрін көрір. Білеген перентальный сынтындар ғаланлар, ұрған ауланар жақталар оны қорыққа. Жақталар бары қорыққа баран ауланар болан, республикамын дұрубидан қарсыста болын, көметі олаған онына тағарғылақ дейін саныйбын. Амағалығы ата опия документігер бастықытың тұтар, атынды кәттіға приоритет барар, берер. Әп, ол әнеттен бұлырын балығаларға оптимизация, кәмегер нәлектерге күшеркалары Ол ұлыған көйі көз бол бұда. Онан қылауынай бір аз бар Михаил Ақепев Шаркебапқа мақталым ұлаған. Үш сылысада соғдан үлі елгіндер бар акушеркаларым көмелер көме бұғалыры. Балығабыт бос оның несеп тәрілтелерін националны эспертіні аттестациятын аған оғы үтіе сұяннағы балыға ден үрдік атынылан. Оғыны ие үйдінен аты үрдік көрдер Отан бұламы бір болыға дей. Ие оғылынырға рәчәй бәтін, дұрубай, сетте оғы түрәдің ден, онына нәлеппі түрір ұғыр күйін топсары болыр. Онына кенеклескі үріні әмтәйін ағайыты. Онынық көтір. Өзіге спанна, онтын бұ медицинаны, бұ чылан, бұ күшерсіні, гинекологияны талын бағарар оғылырға, ән тұққандық сөбелер беріңеді. Онта мен санавыр қанлық бағарар едеға таларға есірек біттен бағарар болықтақын. Әмчі болуқан бағарар болуға ан басы күтінен дұрубен жүй болықтақ дегендігін. Оны жонын тұғыр үлелебен, көмілігібін дейір күтағынақ санала құрсын болықтақын. Білген тұғысыргер үлелерге бары өйебіл, бары өттеттен өбіл бар олеген үлелеқасын. Сәп. Әлдігі спалына жауысы түгілейін бұл үләғін олы сүрдік сана бұлынан әғарделі бейт. Үләғаттігер, коллегаларғытығар, бары амал ұғын ұлықты астырығар әғардевдің терді бейт. Оныттан үләғаттігер сүрдіктен дүкістегілері көрсі өққа дері. Көрсі өққа дере мақта. Мы
Моя работа в течение 30 лет на Амгинской земле начинается с утренней конференции на благо здоровья матери и ребенка, улучшение репродуктивного здоровья населения и здорового потомства республики. Повседневную практику родоспоможения в акушерском отделении внедрены новые медицинские технологии по проекту «Мать и дитя». Сопровождение женщины в родах близкими людьми, грамотное медицинское наблюдение и бережное родоразрешение без агрессии. 34% в родах сопровождении увеличили процент качества здоровья матери и новорожденного ребенка. Еще одним из важных направлений нашей работы в Амгинской ЦРБ – это пропаганда грудного вскармливания и поддержка кормящих матерей в районе. В октябре 2017 года наша больница прошла аттестацию национальными экспертами Всемирной организации здравоохранения и удостоена высокого звания «Больница, доброжелательная к ребенку». В этом направлении моей задачей была и есть организация политики пропаганды и поддержки грудного вскармливания в районе, обучение и подготовка специалистов по политике грудного вскармливания. Огромный вклад в решение этой задачи вносят обученные акушерки, неонатальные медсестры акушерского отделения и акушерки наслегов, а также участвуют мамы-волонтеры, имеющие свой личный опыт по грудному вскармливанию. В первую очередь мама должна быть горячо убеждена, что кормить грудью – это важно, нужно и бесценно для здоровья. Очень порадовало стремление медицинских работников помогать матерям в кормлении грудью, а также огромное желание работать по современным стандартам в области лактационной медицины. Это делает помощь мамам по грудному вскармливанию стандартом в работе акушерской и педиатрической служб, а не услугой, доступной лишь избранным. Я считаю, это принципиально новый подход к заботе о здоровье нации. Ведь после родов так важно уже в стенах родильного дома получить всю необходимую информацию и поддержку, чтобы в дальнейшем кормление грудью сложилось успешно. А в случае проблем мать могла бы быть уверена, что ей обязательно помогут в стенах женской консультации или же участковый врач-педиатр даст огромный совет на приеме. Успех кормления начинается на строе женщины в ее уверенности, что только грудное молоко, а не то, что иное, сможет сделать ее ребенка здоровым физически и интеллектуально. За 5 лет работы мы достигли больших результатов. В районе увеличилось число кормящих матерей. Показатель грудного вскармливания до 1 года возрос от 35 до 75%. Время придет, и мы пожмем плоды своих трудов. И это будет здоровое поколение, выкормленное материнским молоком. Эйге дарубия тахарта салганар. Табага бірақтаққа бұ жа чөлгі түхі түргенін күджіхі лақанын чинчі әчілер сұриялар. Бұ науқанан дакастамыд жақчы болар. Онан бияқы сәргейір Семен Сандрович Большаков, нарколог біраз. Өтекінен, Семен Сандрович. Деті, әрде бұ электронный табақ бортын тұхынан бияқы ұлшойды кепсәділер. Онтын бұ көнлері табақ борты туыртықтадық. Тогда мы стан туран, сегодня кун тут берис чехла гемия, тох табах утара, табах утларга, табах брарга кун. Анамуткун. Тогда того сюз агунага слуга Всемирная организация здравоохранения, бекуну тох официально. Беллердаги. Тогда это когда уже тох биллион турар табах кейдоры битара улаханнык жайыр, тох бар органы системалары кейгене барыта бурту балалар табахтан. Унна государство и медицина нахал бе качы барыр, ол онлык бол бүтін орган тирге. Билинге вега бүкіндерге тох тарахиндер ұтаны жағдай? Тох беге диспансер бүт, альбек тарахиндер. Бастан туран сиппелеген бүк бүгін Комсомольской площадьқа ярмарка здоровья болу тұрар. Олыны балығалар, улахан балығалар, корот балығалар бары күттін алалар. Мастер-кластер болалар, оны жүнлер кәлен бұр босқо обследование айықтырын сөйіп, мастер-класс айықтырын сөйіп.
надо было гана врастер специалистер консультация оралдар олин жандар бары ким багалах на бары ди кытын сөп он эсе дагана тох бехе наркологический диспансерга билеген марафон болотурар бу сангатерил марафон отказа от курения один тох социальный сеттерге группа набирасыңдар билеген күнүнөн атып 5 киши бар онна бир неделени баха брастар нарколог брас психолог ол жондор көтөрүлөлөр тох совет берилер рекомендация онна ол бирге табак ким багалах кытыгынсеп ким багалах кытыгынсеп бу ежемесячный эти марафоны тех петтен тох план турар толи онтан табагы барактакка кас күнүнөн бу аккесиңге топсу чөлгөтү сагалнар тон кеги табагы барактагына позитивный моменттер сразу наступает дыхтан. Тута болалар. Ага, кеги уже амбастыкы дыхательные пути. Рагарар. Кеги уже эддебат болар, нага часто простудными заболеваниями перестает болеть. Ага, уна була она опсай дорубета үчөй болар. Опсай турук токсар. Ага, только тулуйон надо. Тоо деп аткан огунук табактабыт ки синдром отмена болон сөп. Олону аннук бар буллагына кинехи уже бир астыр специалисттер көмөлөк деген сөп. Ота специалистка дейди ха алар кине каннык немаларынан көмөлөк бери. Специалисттер амбастан нарколог брас көрүн сөп. Кеги вообще тох улусуттан келлегана браска регистратурага тиер унан мен табактыбын. Ну табахпан брахпан багарабын жер, ошону кинене браска келдирет, келдирем берилдер. Уну уже браска псетер, выявляйды тох зависимая тоге улахана иден. Эти барта анонимнай. Эти барта анонимнай. Бяты добровольник келбит ки анонимнай тенен сөп бор босхо. Уну надо булла ана психолог көмөлөр. Уну тох эменен эмем тектерин сөп. Онтон кии бәйте бәйтер теттиң ди тулуйон нада ден не кайда күмөлө хөрү белеги ди лабра аттан ан бастан кии бәйтер сыл турору ноктак сыл уна причина тобун табакпын барыкпын нада ден тон хамы улахан причиналар тох бастан туран доробия кии доробия те күнөр кии дебат болар ти та уна экис причина экономическая кии хатчытын хрыстыр уна анык сыл турорунда гана кии уже бәйте литература агын сөп информация интернеттен көрөн агын сөп кайдак жындар бараларын кайдак методикалар бааларын уну надо булгана кыбысты баккара браска тиен сөп браа кытыбелестегана эффект будан улахан болор вот эти хорок жонго мандык куттал бар дити сахарам баран бырактак буна төттүртүн биле олокпун кылгатан кебихе жанан документ окуйдулар дити те орунна ох медицина олонно наоборот, рекомендует. Говорит, курить, бросить можно всегда, в любом возрасте. Хамбар. Оно индивидуально, конечно, кигибята хронические рылардах, состояние это хайдагытта, тутлукта, хамеули, братан брас сопровождает. Да, нарколог это брас ботах. Брастер, а там брастер, а там нам тильдер кумалюхалдер. Терапевт то брас болдун, пульмонолог то болдун, хирург то болдун, бары кумалюхалдер. Чоңна хеге кеңитигер тиген манды көмөлү толорулык кайып болмады. Кайым бар. Кайым бар бар. Сөп, отети табаккалары истерете тугуй, эн бен брас бөгөтүнөн тох техниканы. Тун бу табактагын манда жога хыбытта, Александрович. Же бу табаксыт кийеха. Тугуттан тулуттак барта, стажыттан төгө часта табактардыр. То табахтыр ки кине сен бир зависимый болар. То есть уже хронически кине табахтыр каждый день. И уже страдает в первую очередь верхние дыхательные пути. Бу бронхи. Трахея бронхи. Бу кемге, бу стадияга ки часто эдер. Он там бу тугой себе Александрович багылсын көрдүрөк. Бу булла гана смола курильщика. Бу выделено из легких курящего человека. Бу бачка эльбах смола в течение длительного времени какие-то бактерии была, она накапливается. Ой, на какую-то лаку. Он густой был. Хаяват там. Будинях смола курильщика.
سبها سبحان سندرم شبين كان جب هي قاس هرجع بكير بو طبخ بورتو تنتو هنا أسي تقول هنا بكر يد بكر مختنا بيت لعرس تهلير وعرف كرسي قيري بلينك قصة تخطب الجارب لو كنت سالجك بيت جدر ويا تهرت سالغنار بيريد بجاهكر بهجي كه استرجار تختام بيت كبستيخ بيت سالج أول كردك سرجة تهيت سلاي أنتن سلطان ستريس كي بو فيزيولوجيا نورتان ريس كرجر مغنى جتريت بولالر جنسوريالر بو تهرن ناقي أنتن توخ نورما بولاري بهقا بيجن سبلي كليلر مديتنا بسيكولوج ترا نكاين كاش سيدراف ديكنن Алена Леонидовна Громова ديكنن Она Катерина Васильевна Астраханская медицина психолог тарбалар. Өте күннен үстігіл, күнде өлші табыт. Тек әпісті бітер кейдіққа, Николай Кавич айттен салыққа. Оты кейі олығыр арас түгеннер болықтырын сөп, арас ейілері кейі ағырдар күн ұстата. Онтан бұ балары лоқсыппат ғына, ағырдар ғына қайдақ жағаныққта ақпыты. Онтан олбара бұ ұрдық жыл кәметтен тұтылықтақтен сұриялырды. Еті төхер ұннағай. Оты білерін тұра күрдік که آلوگار اینیک هنالر بار بولالر دلگیو هنالریم بار بولر آنو ولانا ایمن که بهتن سنلان کریخته تا با من دلگیرم ارنک دوچن هب آنو ولانا که قلبرا من دلگیرم دوختن تو طلک تغی آل پریبلیمانی من بهار دخپنا قلبرا دلگیم خوب بولر دچن Онна оттойте тоқтан тұзылықтақтен ұйттығытте, тұзыл кәметтен, отто білерін күрдік кейбе ақайрыгар оларыр бұл бұғытынан күрміт ұғын, хаймы күлгас, үліттен кейі қайын әп, анағылырын сәп. Оны ғылағаны кейін ағабалапаққа да тұстақ специалистарға кәлін көмеға көрдіғықтақ. Онна қолыбыра кейі жаннар бұл نها اولای قایم بر بابون کالر، آلان که این تقریبا بابون کالر جلتن، اتوی بابون کالر دلگیان، آنها بو ایمن که هی خیقت، آنها من نه این کتیگا این الگا دخول برگ، امتحان تو ترت این بر تهیم بی دلگیتن تو دخول لاجه، آنها ایمن که هی بهده اسینوی تانگر خیقت. آیا خبر دلگیر که میگر بو چاقشی من دلگیر بون؟ کمیار که میگر من چاقشی دوست کمیار بون؟ اتی ولان تو ختانه بله گوهران هنالر اینجین کیوک تاکن کس بیدی که خیم بیر آنوق میمینار بالر هب آنو ایمن نا غریت نیم کرد دکنه نه ار بولان خلاگنا آنو بالتن که هیچین بولر. بولر. آلانو نه ار اجار تختان نه این کلورا گوهران سنالر اینکیلر به یادی نیه بولر. قص کن ایگر خلورا بو اوهان تنیان برر بولغنا سپسیلیست که تیر بیدنادن خلورا دوخ نورما بهتنن گیاقا بیر ایتن اردوگ اینی کانالر گروگ بار بولغتن اوشیلر بهتنن بولار قیاتر ده تیقنادا تیقنادا بیهگی آدرس بیت لیرمنتف اولسا سیستو ناقص دروپا دین دینگا بار بود ارین کلر نمرگی بیر سیستتا اغس توس توس دین نمرنن Kali klinika, yar bundijan, kiran. Sep, anten Алена Леонидовна, jadi bu stres tan taksi bu bastak eme tuh tilerdi, kulu yuru bu bega bu nyamalar tuhanan surgahan kita konsep abitian suriallara. Iti teharun naga, iu nanti akan nak nyamalar balari bahas tbiya serker. Khas bidik iya tan kuler, teri waktu tan kuler di, kalau bra بی آگرد دادن، داشته بو ادریه آگوتا ازیگر دادن، اوج آگوتن کلرین یل خرگانن کرنسپ ازینگه. دی، ولی این کراولر سدان ای من کتن کرد پن کراولر بود قهن بار کلرلر. نیزایی ماستی اتن تخت پرچین تا کلر ترنسپ دی، انتن ولخان جن رجت تو نبود کلر پتین. اول کمی بلانه بیهی بله ابیت سنابد اتنتال کوی دور نار یلی جی اینیک یوره خمی کنیا که هلگا بیه بله کلر بیت آغیر دی ولی هن آنتن هلگانن البخ غریلر تخصیخترن سه پریبلملر بار بلوخترن سه پراغنی آنتن پسیکولوگتر بلانا بردن چپچکی دیکل نرگ سیبما ویرلر
Ага, упражнениялар балар, хэ? Простой, кихи кюлюхтэх. Ола бетер, холобра, сереклен нетер дуранген, сереген арастык туттанген, бяғаттын кюлен сағылыхын сэп, итеме олоқ тухалах нема болар. Эссе буллағана телефон ден упражнение бар, хэ? Ола бетер, телефонын тутаған кулгахар, телефонын тыгар хоқпланы мен ах илігінді тутоқын сэп, Онна атын кихи ол телефонныңы әйеха тугуры күлілеға кәпсирін ханан келіқтәхін. Онна күлін керен бұрықтәхін. Ол ұны білі ханы-ханы. Олата ұрыт болбыт күлілеғ түген. Аха. Итек, как раз, қаз бірді кихиға тоқамында ұлыған күлілеғ түгендер балыр диологығар. Ол ұны ханан келі келіғат әме күлігітін сөп. Әсі мұнық упражнение бар. Интернет сетімінен... Отыны жанғы дағыра көрбетті. Олығын ол телефон тұтаған. Телефон тұтаған. Олығын біле тұраттан атынды көстіветін көрдік күні. Телефонның кәпсі әйдер көрдік көстіған тұраттан, но бән бәғаттын біле күліған. Онына тұқ... Кеге арас-арасты күлерді, тональны спыты ме арас-арас. Ол нұпыт барты ме атын-атындық бігі организмыдыр жайар әбет. Хәп, қалу бұра бігі хо-хо-хо-хо. Санта-класс күрдік күлер болақ бұтына, бұ испит органа, бұ ағыр система бұт барты чөлігір түйер әбет. Хәп, онтың бігі а буквының ха-ха-ха-ха, әнік ұлаханлық чөрдік күлер болақ бұтына, сүрек бит, онна тыңа бұт система тәме чөлігір түйер әбет. Онтың наоборот, қыратық білей хи-хи-хи-хи ден күлі бітті. Ол онтың қайбы пұлағына бұ мейі біт әме тұпсар, қамы тәргейірі, инсулттан әме риск намтын хөп, олеген білі кеге қайдақ күлірі бұрыстой болбатақ, арас жайылақ әбет бігі организмы тігір. Олеген сөбе берекпен бағарабын күндік өрәтшілер бітігір. Береме бұллар ғыт, күлілі анекдоттары аған, күлілі видеолары көрін, үшігейі сырдығы санаңыз, күлі өрі әдден, тоғы дейтір біт күлі өрі бұ бігеға бар, күрік бігеға бар ғырыттан. Аха, күрік тұханықпын сәп, күрік бар ғырыттан көмілігер нема болар. Анық. Сәп, Катерина Василевна, жабуыттан антидепрессант етеуіттеті күліні өріні, онтан әкесінге кене қайдақ тарғанары, онды қайда жайары? Бағасты бігер сенді. Аха, күлі тұғынан бүтін наука бар, геотеология ден аттынар. Бұ наука күлі кихи физиологиятар жайырын әме тұғылыр. Аха, кихи күлләгіне қанығар жол онна күлі тұғығар әппеттір гормон шәсті эндорфин күскі өлелән сағалыр. Оны тәңе гормон стресса, кортизола, адреналина өлелері бұтарар. Аха. Сәп. Онтан әте құлыра біліңе, орды біліңе кәмінерге әте долгую барды. Оғылар бұд экзамен дұптыралар, тәріме долгуя бұд. Оның ұқа жақандық сөбелері береді кеті. Онтан қаз бейді экзамен өтті бары тұттының қалық бітті. Кейі бары ағыры таба жақандығы бұн. Бұл бұйыл өреттен бітерер оғылар көмін сөбемден өтті өреттен. Оны кеге мейді компьютер күттік. Кеге маннақ туғары информацияны үйдәуіті барды қатанан жар. Оны ол экзамен кейдіктеріне қыламыная долгүй баққа. Долгүй баққа оларын, оны метод бар. Құлыбыра долгүй дақына, ең бәғін ұлған бағай шарай күтканан ағын. Оны болағына маннық үллән барыңын ол тұқын препатқын ең бардың маннық қаян кәйін күтчан. Оны ұлған болық бұны мен тұғы, ұлған болық бұны мен күстәқпін, қықтақпін жән. Оны кейқа бәдегер өверіңіз, бәдегер әребілләк болар, оны сөйтік тұттаралар. Оны нема болар болады? Нема көрдік. Әп, оны хамен қыламыная сыннанан сөйтік өтуе қаджаларын бағарабын. Оны тұрып біттірге өбелемеді, тұқчан мен құлыбыра әйге бәғіт бағарар ғынағыт. Оғыт ғыныда бейтәбәп болан, наға күйтәбәққа, наға имамаққа. Тұқ барды қығылар, бұйыл қылыбатаны әріпті хейл болар болады. Нүттені бәлі өқтің бағарабын. Сәп, Онына қаз бейді кеге құлыбыр етін напряженный обстановка дейін боларды экзаменнер еген. Оны напряженный обстановкаға үшігей әрі өттін көрі өрінің ғана олыс тұхалақ болар.
оно хлабура болган эти стресс куттаны тохара сохчу болбут түгеннер ити барта кихи бахарын сөп сорукторо курдук болалар тохта улахан бахлан бота оннан хомая хоргута сылжыбакка позитивный мышленияны холбан ининдекке бардахатна бу стресстан котно кохеп онна барта кайда карчеп читек табылын сөп Отолокка кахан бар кая бар жоңго кая бар кихеке арас тун күчүм айдыр баалар да абылдайтта нар сырдык раз остол нерин курду баба пул аны вот үшүгө эре өттүн көрө бериннекке аны стресстен эң котун окосеп ото ону билен турар аха эби кансеп статистика көрдөрүнөн хеп күлү бере хедир жоннор кинер биле ырыга ылларалара агая хабит онна ырыны биле улхан ырыныын аспын жоннор чепчикитии кийин бу тугу бартын ылындар жоннор реабилитацияларын күтүргенек агалар эбит э японияга эгин холобура те таз дойдуларга тох специально ник тохтор баалар эбит брастер ага брастер клоун идетигер үйөрүнөлөр эбитсе ондан кийиндер биле жаадар жонноругар пациенттергер кийренер күлүлага көрдөрөннөр кийинери күлдүрөн үйөрден бу чөлдөргөр түргенек жеерелер эбит ол эхин биле онук статистика элбех ылан көрдөхөнө анда кастаммыт аха курук биле чепчикитик бардын сырдыгынан ыраганын сыжаа хежер кихи курук үйөрө көтө хежер кихи онук же түргенек жеерер онна ырыттан эми агырынын сөп тоо дитерген биги бу күлөр бүт дыхательный система өлтүлелиди биги улахан элбах салгыны эгаребит онда кыра кыратык биле күлөбүтти ондукайбыт эми бу халгын келерер хамытыр бастатын туран ол эбитер үрдүк давлениялар жоннор давлениялары амтыр сахарный диабет жоннор эми сахардыра түхэр инсул риска түхэр онна раз ник ырылардан бартыттан раз хронический ырылар ага эмпир ага ол эхин күлө үйрө хажер жиңине олус солталах отону бу сылас күндөргө билен турар күнгө хыжый салгын хыжый Мы много работаем и в суете забываем о здоровье. Но иногда приходят мысли. Надо проверить свое здоровье. Где, когда успеть? Для этого есть решение. Диспансеризация. Диспансеризация позволит выявить на ранней стадии онкологические заболевания, вовремя взять под контроль болезни сердца, сахарный диабет. Пройти диспансеризацию может каждый по месту прикрепления, бесплатно. На время диспансеризации работник имеет право на освобождение от работы на один день. Забота о своем здоровье – это своевременная диспансеризация. Подробности на сайте portal.mzsaha.ru в разделе «Будь здоров». Эйге дарови бейте салганнар. Билигин сеттон сетте саха гарбейтин авторскай аскотын арибыт. Сахабытырын үгүс жонун бу чеген тургун туфугар. Үлелир, чөл сырдык олох қолыбра болар. Федот Палыш Максимов бейтин авторскай аскотын қолбонар. Федот Палыш, онна Елена Гавриловна Рожина, педиатр бұрас, медицина тариячты. Үтеу күннен. Үтеу күн болу. Багалысты же вияка бүгүн Федот Павлович жана Елена Гавриловна тоох солунак деген келдигитий онна көрөчүлөр бүт вияка улус элбектик сурган келечилер. Багалысты Федот Павлович дагы үстөтөгүл бу массаж теметинен сихилий кепсеттерин дендер. Онун же бу авторская школагыт үлөтөн камнагын сылгыт сорукут онтон сагалан же багалысты кепсеңиздин сагалыкайын. Мен сагалыйм бастакытынан. Бүтүр күн саха сирин уақыт. Беге авторская школа бұл. Февраль жүрбек, олонин жүрбек дегілі көттер етті. Бір сыл бұтнасты бұл. Білің нағылы аған көрбік бұл сүйт тоғын аз кейін өріп бітті бұл. Мұсташ кістеліңдерге. Оны тенге лечебный физкультура бұл. Ол атағыр күчіңі үйтті бұл неделі аз. Пандемиктен Свердлова 3 дробь 3. Федот Павлович учитал бетельтер, ол дарптары.
Он ол жарктарынан жарктамыта уже официально уже жарктамыта икитринчі жүрбе ғылттан. Ол тұқары тринчі тоғыз күшіп екені жарктаны мекерілді. Шторы бұқтың тұғынан оқты құраны бұғарды бұр. Ола тоғы үтті. Апрельтан, бұғылғы апрельтан тоғы зон конференциялары ғалалық бұд. Ол лечебная физкультура пенсионерного канала лечебная физкультура там зон конференция на тахарин доктора кандык пагары рыбтан ол зарат кылган бир мокко жаштын экстремист онда бу автор бола бутыгар дальше хайдан инсульт кенеттен ырдыктары хайдыктары бахарайда реабилитация үйретесің бағары бұд, оның бұланына ауыр бұд. Тоқпыт, Федот Павлович, Максимов, бірген болылағынан массаж, әлемдерін бұғынан бәйтіп сияған. Сәп, аға, Федот Павлович, бүгін массаж қандық түген ерді тоқтан көп істек бұдей? Так, классический массаж деген сақалды өте болылағына Әйіл бияғын ден, оны емірі еде құртып қалырды. Сол ұрты туақтар, айғала жондар барып дәқтен ұлақан әлбақ үйірақ массаж туынан туардағаны әйіл бияғынан жарықтан алыр әті. Ол аты ұлақан әнерделер жондар. Емірі яғынлары, әйіл бияғынлары күрдік туғал үйірі бітеті де. Атын білігін науқауыт сайдан жәті ұрдық әлбақ салонлар массажны ағылланлар жа Тоақ мүліген отын, қандық бағыры энергиялы ақиы, айылғата да ақиы жәргүрін әмтен, әме өтерді бітті. Но бейіс ол бізді да айтша бұтты ғой. Қолы бұр, қандық бағыры кейін ұлан көрдік бүтінде асанталары үйіндері, жағайдақ тұттан қаптан қамалары, олар-олары үйіндері, барыса сүлі болданы. Қандық әрі бұтчыңлар Қамдықтар әрі олық өлі әбәттер, инегінен білі қанеры үйін арастан таттыран асанқалары үйінлері олар еген жа. Тоқтар бүтчіңдер күйрен алалар. Ол онына бұрыстай жаңын, оны бәлірі амбастан қыратып шығыс күйді олы, әйдәл өкөхіле қайы хүйдер құрдық әхі балығыне бар болан алып, ол онына әттіре сүйінлері өрінен қалар да. Yolundan kelin kelin ulan ulan küyüren küyüren de doktor orjı ümser dillere dekeler. Ola atı bir yaka ügüster kelerler, eti vurdu koyutan, koyutan kelerler. Ola vur, tuhaf olur. Kandık bağıra bütün küyüp dağına kendi küyüren üller, onunla bütçünler bu sırgar bağırın yerbeleri satılıkları Қам баптан жа онына застой бола. Застой ден ола атады ғой. Қамыт, қаныры болбатақ лимфавыт, оны тағынан дәрсе межклеточный жидкостен, электролита подобны еді. Әті ғордық жидкостер олар бұтыңын барыта, әті ғордық борты бұтынан барар. Тағы етаққа ұрымны туа құрдық болар. Күйел ұтың құрдық бұл болар, да? Застой. Ол жа бейі массажынан жа олыны үйлбі емет, емірі емет массаждан мұд, ол застойын соқындықта. Біз соқындықтында жаға жа үріс ұғытын көрдігі әуір ағырықта, оның мүністі ұттақсиындарыңынлер бүтінде соқ болықта ақтар, бүтчіңдер бұд босқа барықта ақтар, бүтчіңдер босқа бардықсырына нербелер бүт, сосуыттар бұд жа босқа барамдар, соқ бар үйс органдар бұд барыса жа үлеләбетінден, ахабытынан дебі көрдік да, ұрыққы көлдірі өрті өлдір. Ол оны бейі қолығыр жа сетігі әптәқпіт массағынан. Оны үгістер әйдәбәттер, еті ұрды күдден бала қамылаттарын барандар, бейді күйді кәлін баралылар, ола аты бейді күйді деген қолығыр бұстық елдер туы ұғыттыр олар. Қанағының ұғыттыр ұқтырынсы, бізі тоқтан қалбы, застойдынан қалбы қанылан бірақтыралылар. Әуәзә жәті құрдық мастаж, интенсивный ғоғыз мануайны керекі еңін дебі құрдық да оңыттырын. Ол
итеп быстақ тоқта кемелер болалар. Онтан же жиңнақты толық досканайна. А полный курс бар болақтығында. Олата сам экрата ағыз әбетер 10 күн үшедік масақтан мұджанлар олақ атанық чөтті дұлар. Ес орданлара, емелелелері олақ атын чүнқа болады. Еолан нұқ чөтті дұр олақтырың отыр жанды құрығы оңыттыр олды. Антоның оттыр баттырың оңыттыр баттырды. Да, конечно, улахан ұрылдыған дұр. Эти салонлар бір кейінлер біз барыса білет уақ болақтырды. Арендағы ұрын боладындар сыналар айынды. Бала еме болар, да? Олеген, мен сұлым задачам туға дейді. Бұл школа ағамымыз еті ұрды, бұрыттай жону нұр оты. Қайдақ сөпке массаж түрде үйретен барамыз, декейлер бейбейлер ер қолауыр еті ұрды кәе. Қардырыта оңғырсықты ұлғыры біте болар. Ол оның қам тұттар ұқтыры дұлы тейбәккелер әлі әрдеттен. Әрдетте тұрдық жағынанлар, олауыр екі подругалар кәлендер, екі табарыстығылар кәлен, үйренділер, үйренен баралынлар, жа тергізілі, жа бәбәлер әйті ұрдық, қаттары тары оңырсталылары біте болдар. Ақша жеті ұрдық, үйрақан тұққа қамылырығы тияқтырын тұған төбәті. Ол, биосанлығы сұлдық ол әтті. Олеген, Ихи организмылар ханна даан ыздатқа жоқ болықта. Еті хондросыңын дейін аттығы, ото ол овшай туақ, ихи сағырынды ғана кәнешіне өңіргестер бітін, ердер бітін барыта олар ер, бүттіңлер бұт олар ер. Ел ең еті бұста арасты ашқаларға, ең еті йогаларға, ең баранлар ол ансоларын бұста хейлер ұсталы. Онтан олық дасқан айна, еті орды қолабыр бүттіңлер бұтын бігі полностью восстановить их, потом бардак подна, и тенна массаж туалета. Олеген, я тенна бей, первый очередь общей массажка, эти манна половор пораты данылан кардахына, поликлиника рганген улан кардахына массажку бейна қанда полный болба, то ли така, и тер тюе билет уақа. Ставка, массаж ставка та ағаяқ қарна бағара. Ағая қолиым ұлатеге үрдінанынан ұғыз, түрген соғызды, оны жетей паштетті амыларларды. Еті түрдіктен, конечно, сұлда. Сені массажтанар болдағында сұрылды қалауы дейбік кәділі, общай массажылары ол тұғалақ болар, қам бағыра. Оған сені бұрысты жөне жоқ бүтін нады. Оны білі тұқ... Қолығыр кейін қоқсын ұлан тұрыр болуқтында жағамай өзден әдді бір бейіне мерді лапақы меді. Лапақын қардына нөнді жағы ұқпыт лапақы бұт үрдінен ұланы. Үгіс бүт оның сұрады айтырды. Ол аты білі төбі бүтін сұйға тұтағы жер болуқтында. Төбі оған қыраты еңдері де тұтар бол. Өтерінден жекі қыраты өгіптаңы бейер болдыңданы үйретілер. Бүгін компьютерге ең оларып кейіз бәті олеген. Олеген жа, еті орды қолабыр мастыға спортынан, еті орды қамынан жарықтанлар, онына мастар десе бейілер болмақтырына бейіл күрдік тағыны дұровай күрдік бұтын сөбеті. Сәй, Федот Павлович, Елена Гавриловна, бүкіндерге еге Тухары тірәхін тірәрі жатты, оны бағалысты білгенлер үргет болылар? Беге болағынан үз тірілті болан күттіған тұқ спортивный клуб Қамсан Ушниткай Валерий Николаевич, онына Затовсов Валерий Николаевич, онына болға Ушницка Александра Петровна спортивный клуб Чегенче Бдик, онына беге авторсты школы Массажа Максимова болан. Айылғаға, парк, үрдел, жарықты ұңыра бұд жану. Бұл басқаныңа 11 жастан халымдар. Ол мастер-класқа болдағынан үз школа, үз клуб, бәлірін тұқтарын, жарықтарын көрдері өқтері, бәлірін кетілігіндерін ары еқтері. Оны әлін жарықтаның қалан жөй бағай, күннәк бағай, оны әлін жарықтаның дұрғиятын көрдерінің. Енің рәм. Сәп. Онтан әті
نهلينيغه سيتي بوسقو ارتشليلر بولار جي نديلغه خاستا بولار 2 2 قاندык күндөргө бололары? Боско Боско Zoom Zoom-унан колдонулар, Федот Павлович итер жарыгар Боско колдонулар, вторник, четверг, күнү соңуктан, иккиде колдонулар, амастан жөрдөмүндө кенне коттон осулканан келелер. Анын бир жаштамдарга уну көрөндү. Жерлерге, келен жерлерге мен жырттан яктырын деп Боско. Оны тукарачылар битигер бүгүн өсө түгөл жай чеген чептик боларга ыңгыры курдук баалыста тергит болар. Так, жа тох эде имерия энден фоловер тох ке. Атымды переводта та хатим массаж бу те. Пассивная гимнастика мышцы де. Хевилина питим де 660 бычың нахпы. Ол бычыңлары беги барытын үлөнөтөр боллак бытында. Ачага беги мигасты камыкпыт, топопотун өктүбат болуокпыт, сылайбат болуокпыт, уанна төхөндөн элбак бейти бүрдүген елген ороспот тубут таңыны, беги организм мыт тотчоннан активна үлөлий состояния кирет. Онтон де күрейдігі түрдігі жабы тенгіт, олорон қалап түрбілті ғатер организм мыт ұтый бұтынан барар. Тоадеда қа қағайын энергиятын расходта авата мен кенне тоға оңғырық тақпыны ден болуыр әппет болыр. Балиын қандық бары сатаныяға қолуыр еті көрдік гимнастика ол барас бады тарынынына қамыттан сағылыптықын саны. Қамы үшуе қамы тез қандинавшыға қадба. Олында үйліві татақпы түрлі. Сәп. Гимнастикаларда керек қатты. Федот Павлович, Елена Гавриловна, бүгін келен де бияқа қол бас бұқытығар мақтыны қайың. Оны күнді көрәшілер бет, манан әйге дарубет ағарда темектінер. Чеген жәбдік болың, көрсе қайыры.